Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailu ati. Hiche Bible chang hi kum seh le Christmas a iman Bible chang khat ahi. Ahilou le, vannoi a um Christian tamtah abahat Bible chang. Christian seh seh hilouva, Hindu, Muslim kisan in ahet Bible chang khat ahi. Abang kiti le football kichim lah nunga kisan hiche Bible chang atah le le jing. Hitabanga chu Bible chang, vannoi mi het khat Bible chang chu ahi. Hilai le, ajeh chu Pathen in hibanga ti chu. Ichate khat, hibanga nakibol a, iti le koi na Pathen chu. Hibang sea, ti Pathen na. Hibanga, vannoi angailu na, ati chu. Hilai a vannoi ati pa hi, ecologist ho seidan a chu, ecologist ti a mo hi, Pathen thilsem ngailu ho hi, pe na mo hi, thingkung gancha ngailu ho hi, pe mo hi. Amahon aseina uva chun, hilai a vannoi ati pa hi, mihem seh seh jao ahipoi, vannoi leiset chunga um thil jouse hi, Pathen a thilsem thingkung hitah tah, gancha hitah tah, hiche jouse jong Pathen angailu pa ahi chu. Amahon aseina uva chun. Then Rome bung 8 na chang 22 na vetna le. Thilsem ho jong hi peng, naosen banga penga tap tap ahi ve ti chu. Sim susa le socha ko na, hung na ngaicha ve ti chu. Ahi ti pa na socha ko na sei ham tia le. Mihem hi chonsetna iha a chu, mihem te hin gancha kingailu talou, ti ka na ma. Thingkung ho kisa talou. Hia chu amaho jong hin, mihem te hi aum phat ding le ma lou le. Thilsem ho jong hin. Glory, naosen banga penga tap tap le chu. Socha ko le chu le tai le. Hia chu, ecologist hon aseina uva chu. Pathen na ngailutna hile, athilsem ho ngailutna hi chu. Gancha ho jong ngailu. Ahilou le thingkung ho jong ngailu. Abang khat chu gancha ho jong hi, bola kha, gancha bola ho, chitna hi, na. Ni khat pa, chitna le, me kha hi, na. Chu ya, na, an ga su, na, na, na. Chu, gancha ho jong hi Pathen thilsem hi, Pathen na ngailutna hi, thilsem ho jong hi ngailutna hi. Pathen na ngailutna hile, athilsem, tu sung ho jong hi, ho sa, na, na, ngailutna hi. Bible verse a chu, theology a ti na, thilsem ho hi, tua jong vannoi a boina hi, ecological crisis a ti. Ipi ham tia le, leiset chu sa che che, sa che che, ti lai. Ipi ham tia le, mihem ten Pathen thilsem pa hi, iha suse sese le chu. Tu eiho ngai ta lai chu. Khang thum khang li lou le, te cha te ka leiset chu, che na tin chu le. Hita hi suse, suse le pai. Science in na lai se. Nisa hin, direct a mihem hi ahin kah ahile hin, skin ho hi, hia chu hiche dinga hi ozone layer ti dinga hi chu. Hiche ozone layer chun, nisa ahin kah ozone layer chun ada jeh a chu hi, direct nisa ahin kah ozone layer ada jeh a chu. Hia, tahsa ho. Nisa ikah ma imacha hi. Hiche ozone layer hi apache, apache, apache. Hiche pa hung pan, hung pan a lai na apache hung chu le chu. Direct a nisa hi ahin kah ding ahi. Skin disease hi tahsa na la ta ko the. Tua hiche ozone layer chu apache che nai, nai chu che nai chu. Ipi a pa ham tia le, thingkung song tu tu hoi. Asatah environment asuse. Chule, hui thing lou a kon ahi. Chu a kon ahi, asatah thil asuse. Hia chu leiset chu nisa che che in, tua America gam ice gam ni na, ice ni gam asun che che tai. Leiset chu ni, ka hi lou ka na. Sa ka la lou ka ni, Pathen ni bang vannoi angailu ti pa hi. Ecologist ho seidan a chu, mihem seh seh ahipon, athilsem ju le va ganhing ho jong, jao pa ahi. Chule, hibanga hi vannoi angailu, ahi, angailu. Bel chu, houbung dungjui te hin tah a chu pung ging thei u hi na. Ama le, lachang mot jong chu isah doh tah a la hi. Ngailutna jong chu, thilpeh a jui lou va ahile, ngailutna hi. Ngailutna chun thilpeh a jui na hi. Mi khat ngailu hi kiti a na toh a atoh in, akhut chih ding. Angailut kiti chu thilpeh ajui ahi. Tuna Pathen jong mihemte kangailu, hibang se kangailu ti le, thilpeh imacha umdan hi chu Pathen angailutna pa chu ivelou ding ahi. Hia Pathen eingailutna aphotchetna chu ipi ham tile, achapa chu thilpeh a eipeh tauvin, hichu angailutna aphotchetna ahi. Hia chu koi hijongle ama tahsan ati chu lai. Kei tahsan ati. Dan thu jui vang jong ati pon, natoh vang jong ati poi, koi hile ama tahsan chan chu ati chu. Mangthah louva tonsot hinkho anei thei achapa jong ati tai chu. Ama tahsan ati chu. Hiche thu hi koi toh koi kihou a kona hung demdoh ham tile, Nicodemus kitipa Pharisee mipa hi jana ahung a, i Pakai Jesu Christa khu thina. Ajong ma Pharisee mi ti la chu le, Pakai Jesu Christa le kihou le, yo le, mi ani lo sei khan, ti chu chu, ama ti ta mi chu. Pakai Jesu Christa khu thina mi chu, khu chu. Nang hi Pathen a kona nahi ti chu chu. Ama in Jesu Christa tahsan chu ipi ham tile, athilbol kibang ho, anatoh, Pathen a kona toh tailou, tailou ti chu. Akihou na conversation kihou na Pakai Jesu Christa. Tui le lhagao a pengthah lou ti chu. Kei lou ding hi van lut lou ding ti chu. Athasun kingai ti chu. Pharisee hi a amaho hin, dan thu hi, Pathen thu pa, dan thu pa, Mose dan thu pa chu. Adung kale le apha chu keu chu, anunga le apha, amalanga apha chu. Pharisee apha sao chu. Ahivang i Pakai Jesu Christa, nathah peng kingai ti chu. Nathah la ngai sia le, dan thu chu banga het banga, Pakai Jesu Christa, aphut dan hi thah peng kingai ti na sei ngai chu. Nathah peng kingai chu, aphut dan hi thah peng kingai chu. Na dan thu het na jouse, na chihna le kisung na jouse chu, thoi jouse imacha hipoi, aphut dan hi thah peng kingai ti na sei ngai. Na pengthah ngai ti chu. Hia hiche John bung 3 chang 16 hi, i Pakai Jesu Christa Nicodemus kihouna ko i chan hi. Tahsan ati chu. Ni pan pan se, ati ahile. Dan thu chu ati lah doh ahile. Koi hon, mi chu iti chon pha ding tam. Ahile, dan thu kiti masanga chu koi hon um tam tile, Abraham te ho, Isaac te ho, Jacob te ho, Joseph te ho chu, dan thu kiti masanga hung hi tauvin, ahile amaho chu ipi tina tunia van gam lut ding ahi. Amaho jong chu dan ajui ji vang ahipon, tahsan vanga amaho jong hi van gam a lut ding. Natoh phat vang jong ahipon, dan jui vang jong ahipon, amaho hi tahsan vanga, dan thu kiti masanga hung hi tauvin. Iti dan a Pathen in Abraham chu, kagolpa ati thei ham? Ahivang Joseph hi iti dan a Potiphar in hi ajaosah thei hite. Tahsan vang ahi. Tahsan vanga van gam lut ding. Joseph hi sum se phal pa se, pa se ngau tina. Pastor khat in. Pu sei sei le, Joseph, Potiphar in hi ajaosah thei, asei a le. A u member khat in achim cha. Pastor pu na la pa sei le. Joseph in Potiphar in ipi na sei sei ding. Potiphar in ipi na koi lou in ata. Koi lou in ata. A pastor pu thum lou ding. Ma he le. Amo kan la ya, tabang pu na mis na far la ya. Kasi nung sa kanya nila, Potiphar in ipi na koi lou. High ranking official in ipi, Pharaoh a na spy na target na kali chu na chu. Egypt gam sunga nungah hoitah ahi, kei chu ma. Potiphar in ipi chu mi a ngai ta ahi na. Ama Joseph in ipi na Potiphar in ipi ajamchan thei ham? Dan kiti masanga pat a ama chan. Potiphar in ipi ajamchan ta chu. Dan ngai lou sa dai vang a. Ama lou si tahsan vang ahi. Pathen tahsan a pa ngai ji vang ahi. Ya tunia ipi ham tile. Tahsan vanga chu Pathen chang ahi tauvin. Tahsan vanga chu Pathen cha hina chang ahi tauvin. I tahsan teng le chun Jesu Christa chu kei chonset a thi ahin, ama chu ni thum ni a pa in akaitho uvin, ama thi banga kathi ding ahin, ama tho banga katho kit ding ahi, pan, na tahsan a ahile, ngai thei Pathen cha ahi tauvin. Ngai thei kan, tahsan cha ngai kit nau chu. Natoh vang hilou, phat vang hilou, tahsan vanga van lou. Ahile, James in asei chu la, natoh vei a tahsan vang sa e, ti chu la. James in asei ma ho keu le, hing le hing keu a asei. Choncha Paul in asei ma ho le, tu hi hinna dinga chu lungset le tahsan vang a huhhing chu nei tauve, natoh bang koi chu, koima kisun thei lou dinga ti chu. Ai, solchah Paul toh James chu kikal ham, akikal ahipoi ding. Solchah Paul in asei chu ipi ham itile, Pathen le mihem kikah a asei hin, James in asei vang mihem le mihem kikah a asei hin. Pathen toh mihem kikah a hung dih ding le, katahsan na pa toh hung dih ding a le chun, hilai a natoh chu photchet ding ahi tina James in asei chu. Pathen katahsan na kiti a natoh kimu lou pa chu ahile chun, something is wrong, adihlou khat ahi ta chu. Pathen itahsan na pa hi, solchah Paul in asei pa, justification before God, Pathen le mihem kikah a asei a, James in asei pa ho, atoh be a tahsan pa ho. Pathen toh mi kikah a hung dih ding a natoh pa hung dih ding ahi chu. Mi ho mu thei a hung dih ding ahi chu, James in asei pa ho. Natoh be a tahsan kisa ahi pa ho. Mihem le mihem kikah langa asei chu. Akikal ahipoi ding. Achapa chan khat chu, api ta ti hi. The greatest gift, thilpeh a lenpen chu Pathen eipeh chu, achapa eipeh pen. Tuni, Pathen eipeh chu pen achapa chu, tunia nang le kei a thilpeh eipeh. Hiche nikho chu Christmas ahi. Christmas iti nei lungthim a igel chu, Pathen eingailutna nikho, achapa thilpeh eipeh nikho chu ahi ti igel chu ahi. Christmas ahi ti teng a lhangpi a chu, sa lang chu iha focus in, abang khat chu mo, abang khat chu bohcha. Christmas a ni, abang khat chu. Ila te di chu. Chang chu asi koi na, gonu chu ha, bolai bol chu. Ibu ko ka ma Christmas. Christmas man pau hi, gonu chu ha, bolai bol chu. Bol hi te du, bol te, bol te, bol te, bol te. Ama vang, Pathen thu, Jesu Christa pen pa vang, sum te ti pa chu. Tui bol khat na chu, Christmas a nu behseh, Christmas na mo na nu behseh, Jesu Christa pen na ka kai ma te. Tabang mang chu i na. Anu ka thei chu na man ding, tahsa anu thei chu man ding, lhagao a lang chu, Pathen thu a lang chu, anu ka thei chu na man ding. Ina gao bi khu a ni, pi hat, na lhagao thu pa chu sa ni na ka sei. Hia chu, tun chu hin kino nei a chapa chan khat a pe tai chu, greatest gift. Pathen thilpeh a lenpen achapa eipeh chu. I hinkho a hin, ahoi, apha, iti hoi, Pathen a kona ahi. Amavang Bible chu le na le, guchapa chu, agu ding le, asum a um na, athat ding a um e chu. Veipa aphalou jouse, ahoilou jouse, kilou pa um e. Veipa theilouna, chamna nei theilouna, jipa lou nei kha a chamna theilou pa hi. Pathen a kona ahi, guchapa. Gucha hi a chu, lungsuan le kipana pa chu man, pu mang ding chu ma. Kilou. Hia chu, Pakai Jesu Christa. Akilou pa chu, guchapa chu, agu ding le, asum a um ding le, athat ding a um e tia asei. Ahi pa pa jouse Pathen eipeh hi, aphalou ho hi, Satan in, ama hi, ama kona lah mang hi chu. Aphalou ho hi, ama kona hi. Hia Pakai Jesu, keima vang chu, hinna pe dinga hung kahi. Ila na le, Adam a, Adam jal a chu, Adam Eve jal a chu, chonset chu aum tai ma. Ahile, ga le le, Gangte hon asei i khat chu. Vangam tung jal le, songkul thah a kichen lou, songkul thah a chen lou, kilom lou, o. Adam le Eve jong hi Eden hon a ma chu nei kei chu. Akiu a um hon chu. Ahivang chu Bible school a man asei na la, akiu tah tah hilou piu chu mo. Pathen loupina um kimvel u ahi chu. Hia chu Pathen loupina um kimvel jeh a chu, ache ding na gancha la aja u ahi chu. Amavang mihem chonsetna a pat a chu, hiche Pathen loupina pa chu adalhah tauve chu. Ahile chan ni nei kei ni na pa, akiu a um ni na pa na kei. Ahile aja chan hun jeh a chu kibol khat ta. Ipi na chu ta. Hei ba da ya. Hei chan na na. Kil de na kibol khat ta chu, ta chu, ai si khat ta chu. Ahile, nisa hung sa ta le chu, chan gei pa, chan gei a kum lo ni ta. Kilou ahi na. Sot jou lou ding ahi. Chu Bible school a asei na a chu, Adam le Eve chonsetna a, Chithei ta ho, akitomon pa chu, ipi vetsahna ham le, mihem chonphatna pa vetsahna ahi chu. Mihem chonphatna pa asot louna vetsahna ahi chu. Hia, nisa kap ding a go ma, hia akisel ma, ajun mo sel ma, asel chu. Ahile Pathen in ipi bol ta. Bible school a kelngoi nou ding te tah in chan chu. Kelngoi nou ding te tah in chan chu. Gancha a tha Pathen in, hiche kelngoi nou ding te tah in chan chu. Avun chu la ka thisan ma ding ahi na. Hiche pa chu Adam le Eve asim. Hiche sa na wan te la. Pathen in, Pathen a kona chonphatna pa chu Adam le Eve kitom ding le sa. Akitom man pa chu, mihem ding le Pathen in, achapa Jesu Christa a chu, mihem chonphatna pa kiman ding pa chu, vetsahna ding ma kibol ahi. Hiche nasu a kitom man chu mihem chonphatna ahin, amavang kelngoi nou vun a kitom man pa chu Pathen in ape ahin, hiche chu Pathen chonphatna pa chu ahi na. Khat pa chu ahou jou lou, khat chu le ahou jou. Hia, ilam te lai ba, chonsetna a ba, hona mihem a ba, chonset um ta ni. Ahile, Adam a kikhai na hi, chonse ngan chang hita ve. Ima ngan question a ha do chu ilam te. Ken le Abel chu, ahile, u chon na kithat man ta. Chu chon na ha do question. Abu ta kha ne. Upa dan hi chu. Ken le Abel chu. Ken le Abel tha chu na, ni lo ma. Scribe te chu na. Ahile tha chu ahile, ipi ti dan a chu, Ken chu, ajinu chu na ko pi ta. This is the question. Ni question ha lo. Ni ha lo. Ni na, ni na la chi ko. Ni na so la ni chu ni ko na. Ko ko ya ko le ni. Ka chi ko ni. Ko ni ko. Adang ni ko chu Bible school lo sei na chu. Israel ma ko mi pa pa ko ta chu. Bible in Cain le Abel chu sim asei dia chu ama ni ko pha hi. Mi tam pa ko ta chu. Adam le Eve chu kum 1, kum 2, kum 20, kum 30 nei ni. Kum 700, 800, 9 vang nei ni. Cha cha ni ya ba. Mi tam ta ni, mi tam ta. Ya, Cain le Bible, film dat ding le, album phu ding ni, mi chi chi kita ang ka banga ko. Cain le Abel chu sim asei dia Bible ama ni pa. Mi tam ta ni le. Bible school asei. Ahile, film ta le cha chu. Mi ma chonsetna um ta, mi tha mi um ta. Chi chi chonsetna pa mi ma um nei ta. Ahile, Pathen mi chi chonset chu Pathen a thet. Ti sei ko. Mi ma um chonset hi Pathen a thetna, ahivang Pathen in amihem pa a thet lou. Tinga chu dona chale ke tu khat, lucha khat, mi phalou tah khat chu, Pathen in va, ami pa a lungset in, ahile ama um chonset chu Pathen a thet ni. Tuna eihon va chu don pa chu, agilou pa chu ama kuma kuma chu i het ta i thet ni. Pathen in va, agilou pa, achale pa chu alungset in, ahile ama um chonset chu Pathen a thet ni. Hia chu, ahile Pathen chu hiche, nang sumang lou hia chu, na chonsetna ipi ti tha ham te. Answer, a solution chu Christmas a chapa ahi chu la, Calvary Cross a Good Friday na khet. Achu, i Pakai Jesu Christa vannoi chonsetna pa ana pui ta hi. Na pen masanga ana pui ta chu. Sei ka tu te da. I pen masanga kum 2000 masanga, i ho kium nai lou chu Pathen in ahet ta chu. Ahivang i chate, i Pakai Jesu Christa ho ana pui ta. Ti sei ka te. Science dungjuiya chu time, space, matter kiti chu phat kiti ahi chu. Eiho in achesa phat, tu phat, ahung ding phat kiti chu. Ahivanga chu ipi ham itile Pathen hi hiche phat sunga umlou. Eiho achesa phat kinei a, tu phat kinei a, ahung ding phat kinei chu. Ahivang Pathen vang hi phat kiti ama sem hi, Pathen hi phat sunga umlou chu. TV sempa khu, TV sunga umlou a, TV pa ma um chu. Phat sempa chu phat sunga umlou hi. Pathen hi phat sunga umlou hi. Hia chu ahung lhung ding thil dang amu, ahet soh kei, hita abon a, hia helicopter chunga na leng tai ta te. Sepai ho, sim le lai amu chu. Achunga kon na na, abul lang jong namu, ale lang jong namu. Pathen jong hi a, thil mu soh ding abon a mu kei. Abul lang jong amu, ale lang jong amu. Het soh kei. Kum 2000 masanga chu, i Pakai Jesu Christa thi a chu, ipi ham itile abon cha kei a, tuna nang le kei lai to ho jong Pathen in het soh kei. Kum 2000 a thi a chu, het kei a, Bombay Baptist Church a, Golden a, Golden Christian Church ho a, jong ka thi thei jong a Pathen in, ana gonsa, achapa ana gonsa. phat sunga umlou phat pa ma mai. Pathen in nang tong khalou hela tong su ipi ti ta ham ta. Achapa chu sang sang ana chai ta. Ana tu ka chai sa. Finish work ni. Ka ko ka chai sa ta. Nang le kei i bol i tahsan ding pa chu. I si a chi. I pa chu tahsan ding pa chu. Ama jal a chonpha kei ta hi. Christa vanga chu chonpha kei tai. Christa vanga Pathen cha kei tai pa chu. Tahsan ding, nup ding pa chu. Ancient Israel te chun, ancient Israel te chun Old Testament khang a chu, chonset ngaidam a ipi ti chan bang, ipi ti chan bang tia ahile. Kei tabang ka chonset ta ahile, ipi ka bol ham tile, kelngoi nou khat ka hin kai ding, Jerusalem temple a chu. Kelngoi nou ka hin kai ding, hiche pa chu temple a ka hin kai ding, thempu koma ka hin kai ding. Thempu pa chun, kei i vet lou ding, ka kelngoi chu vet ding ahi, phatah a examine abol ding chu. Anau ma, akiat ma, aveiset lai ma, aveiset lai ma, aphalou lai ma, phatah a check abol ding chu. Thempu pa chu Pathen represent abol ahin, avet chu mi chonse pa le pon, akelngoi vet ahi. Pathen in tuna nang le vet ahi pon, na kelngoi Jesu chu la ahi. Ai examine phatah a bol, aphatah a ti ding le ti pon a tile. Mi chonse pa chu, kelngoi chunga chu akhut angap ding ahi. Angap ding le thempu pa chu taona aman pi ding ahi. Hipa le chu mi chonse pa chonset jouse le phatlou jouse chu, hiche kelngoi sunga lut tei ta ding. Aban le hiche kelngoi chonphatna ho jouse le, ngolna vei ahi jouse chu, eiho sunga, ama, mi chonse pa sunga lut ding ahi. Hiche phat le chu ipi bol le tam tile, chomcha khat lut diu, hiche kelngoi chu alung a tam. Thei, athisan ho chu maicham a thei, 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 thei ding. Atahsa ho chu pam langa, golvam a, golvam le, ahin nam ti pai Pathen in ana ti ta ni ta. A Pathen ngaidamna pa ta tu chang ni. Ahung a chonse ma hung le jang le, akile ding le vang, Pathen chonphatna chang puma, Pathen deilhenna chang puma, Pathen na chang puma, iti, Pathen houbu a kona chu pot ding ma ma chu. Hitin kila sana ham tile, nikhat teng le i Pakai Jesu Christan Calvary Cross a, i chonsetna jouse apoh a, ama chonphatna pa i chan ding le vang, hiche lim vetsahna chu, ani kibol ta. Tuna, thempu pan, mi chonse pa le pon, akelngoi aven ahi. Tuna Pathen in nang le vet ahi pon, na kelngoi nu, i Pakai Jesu Christa le vet ahi. Hijeh chun nang le nabol chu Jesu Christa nu mi pa. Na tahsan ding, ama na ding a mi pa lo chu. 100% Jesus ina. Nanga ding a lo Christa ding a ina. Pathen in nang le kei i vet le chun la la ding khat chan lo tu chu mi hi. Chonset na va na lo kei chu. Kei lo na va na mu su kei. Ahile Jesu Christa thisan a ko kei le chun. Pathen in kei in tu lo va. Jesu thisan a tu. Jesu thisan a thim chan kei ta chu. Thisan a kei ta. Hijeh chun Pathen chun kei i mu lou va, Jesu thisan a, tua siam kei ta chu. Hijeh chun chonse pa chu, chonpha kei chu chu. Corinthian langa chu ti sia. Chonset lou pa, chonset ni si. Ama eiho chonset ni jouse apoh e. Ama chonphatna chu eiho i chan tauve. Chonpha eiho i kisan ni nai. Cross a na chu e. Nang le kei chonset jouse. Tua ahung peng nalai ho ding nge apoh tha hi Pakai Jesu Christa. Ama vang eiho i bol u chu, i tahsan diu pau chu. Huhhingna natoh hi, cross a, kum 2000 masa a i kichaisa hi. Eiho i bol u chu, i tahsan diu, ama ding a pau chu. Huhhingna hi natoh vang hi, i ham bol vang hi. Hinge Bible sim hi ding kati, Bible a sim a sim u hi. Taona jong i man diu hi, an jong i ngol diu hi. Hiche a huhhingna chan ding i bol hi. Christa natoh vang a huhhingna chan ding i bol hi. Huhhingna chan te i bol ding a Bible i sim diu hi. Taona i man diu hi. Houin i kai diu hi chu. Christian khat i bol ding a i bol diu hi na. Hiche a chonpha hi chu lo. Acha pachan khat chu. Api tai ti pa se. America gam a hin, mipa khat hin, chapa khat kum 8 na hin, ngailu tah a, ngailu tah a, hi khat hi apa hin, ana tu na chapa hin. Apuijin, apa natoh chu, asim a simple, ahivang amo, a hin chu. Ipi ham iti ahile, mi America lam chu, gam khangtou chu, 1929 kum vel chu ite. Chu tah tah na. Lekha hua na min, short video a tho in, apa interview ko ko. chu bang tia hile. Lei, na lei, ni lo lei, ni lo na. Lei khu, tai kihong thei chu mo lang lei chu, tai kihong thei chu. Anu ya le jahaz chu, bu thei chu. Ahile lei chu tai lim kha kit na, achunga hin crane in lam chu chu. Amo puna te ne ma ne, amo puna sima sim pa, na ni. Khat chu kai ko a le am dang chu, kihong kikha, kihong kibol ni chu. Ahile achapa khu ma chu, atou hon in, kum hi langa chi ding hi, chi langa chu ding hi, chu asei ding hi. Ahile hita chu kihong nom tau man lai tan, achapa khu ma lai nom in lang kikhu lang chu chi na chu tu le. Ahile hita achapa ni hon jui kha, pi tem ka thei, hichi lei la chu nom kha ta chu. Lei hi kihong hi chu, lei la chu nom kha hi, chapa hi. Ahile apa hi, avet nai la chapa hi nom ta lou chu. Ahile, chulai tah tah chu ti tam ta pa, apa ni achapa akou chu, akou ahile, achapa ni aja ta chu. Ti tam ta hi pat ta chu, train khat hung lhei lai chu. Train khat hi aging a, hung ging pan a, hung lhei pan lai chu. Ahile, chulanga chu ache achapa chu aga kou a, aga lah kou ahile, train chu alah pan lai chu. Train sunga chu sia mi 200 lang tou lai chu. Manifest Express. Ahile, hiche river chu akai suh ahile, lei chu kikha ding, achapa chu, ase ding ding ta chu. Train chu chunga che pe ding ta chu. Hiche pat ta decision ala ngai tai chu ma chu. Bang ta decision la chu ipi ham tile. Train a chu mi tamtah tou hin, langa kachapa um hin, kachapa chu kabu dam, train a kabu dam, chu ta chu. Khat pen pen kai kin ngai tai chu. Elizabeth pa chu ipi bol tam tile ama decision la chu. Achapa chu idoh ding in ahin ta ding. River chu, river chu na, na, kisin sa, na, kai sa chu. Ta ding in na. Ale kisin, achapa la lungin na, chu, athi chu. River chu akai suh ahile. Akai suh man uva train chu accident ta chu. Akai suh ahile train chu hung bei tai chu. Ahung bei nom tah hung bei te. Ama ma train a tou chu ahung bei chu. Abang chu cover a si bei train sunga. Abang cha a ne. Abang mo cha train sunga ni si chu. Train sunga tou chu imacha vang ahipoi la. Hiche mipa chu, chan tou pa chu. Nangho jeh a kachapa kapoi kati chu. Nangho vang imacha ahipoi chu. Train chu ahei lou pa chu. Ahei lou a chapa lou chu a ta. Lama seina chu ta chu. Hiche train chu kamu sile, kachapa thi ka ti. Laiya tou mi 200 bou, na kachapa sacrifice. Thusoh tah ni na ni ho. Tuna na Pathen in, vannoi mite hi, athi ding tasa ihi, hijeh chun ithi. Tijeh a chu achapa chu, lengphe le ma insung uva, Calvary Cross a te, ya da te, ahinna, koi a insung ham te, vana Pa in. Tia hi, achapa sacrifice hi. Pathen vannoi mite an Pathen le, achapa thina na kia. Ken, ahung hei a, ahet lou, vannoi mite hi het thim jong le, Pathen pa vannoi le Pathen le, achapa thina pa hi a. Hijeh chun tunia eiho jong, Pathen in eingailutna jal uva, achapa thina hi. Achapa thina ma thina kisan ni na chi. Ban gei a na kipe thei pi. Chuma chu ni. Lungsuan na nopna, Pakai kei chonset jal a Jesu chu thi, a noppi pa chu. Ama jal a tunia hi keima, tonsot in kipat ka nei le na, Christa jal a kipat ka nei le na, ka tun jang ti jang le, Christa toh na ka nei le, Christa thina ka thi, Christa thona ka nei le. Decision la pa chu, ka tahsan pa chu. Abraham chu khat a ding in, Abraham chu ipi nam ta ni, ati nunga, ati nunga, Pathen in, chapa ti ni chu, ati nunga ni chu, ati nunga chu, Pathen in sei a chu, ti kai chu, ai, ti tam ti ai, Pathen ati pi pa, chapa, ai, tai. Ati pi chapa, chapa, Isaac chu nei na. Ai, Pathen asei kit dan. Pathen Abraham ati chu, nachapa, maicham sem un ti kit ta chu. Neihtah nachapa, maicham sem un. Your only son whom you love, ati chu. Na ngailut tah nachapa chu, maicham sem un ti kit ta chu. Ahile ha to ring te na. Chapa kati chu nei ai te Pathen ati kit ta lai. Bible College a ko pa chu, aboi dan na tu Bible College. Minu mipa te a kala mai. Achate asim jou lou tamtah Bible bul jang chu. Bible hi kha pha te jang chu ta na. Sia Bible bul kai bul jang sim te na. Sim chu. Minu mipa bang khat achate aching, athem, anu hoi hoi, Pathen thusim ding a som nom hoi. La lou cha ma kha, tia mi ya, pai mo mo ko le. Bible sim a pa kha, Bible ko le chu. Bible ko sa ko chu ta pa ka ti. Apa ta, a ki be do pa ta ko ti na, pa ta pa. Ahile mi tam ta le. Abraham in achapa chu maicham dinga, pi to ding chu ta ni. Moria lhang a so to ni. Ka sei dan a ka sei chai ni ka thei a sei. Cha Bible College PKS la, ya, ai mo ki su tam jing jing jing. Ahile cha ka be ni ka sei ti so. Ko ka ti ni mo Bible College man dan. Ni wa ka cha ni da be sei lo ya sei ti da hin te ma ti sei. Ko ti ni ki ka sei na so. Nahon, na chate, ahoi hoi, apha pha hin sol lou, da lou cha ni so la. Koi lou ti tai le. Ai sol lou mo, ai lou sol mo. Ai sol lou mo na. Nahon, na chate, ahoi hoi, apha pha hin sol lou. Ka ti a lou cha cha, ka lou cha ni sol sa. Ni mo la kei ni mo. Ai cha ti na. Ai lou tam cha. Hiche Moria lhang a hung kijot to nau, akihoulim nau, lungset tah in a. He pa, thinglong la um tan, meiti ding la um tan, ahile kelngoi jong hoiya um tan, where is the lamb? Kelngoi jong hoiya um tan. Hiche question hi hoilai pe dong. Matthew langa ahile, hiche na thana hi dong ta chu. Pathen David, Pathen van kelngoi lou, a hung jot chu pa na chu. Hiche question chu, John the Baptist a dong. Kelngoi jong hoiya um tan, where is the lamb? Ati chu. Kelngoi jong hoiya um tan chu. Ati chu. Aya si tan mu chu aka ton. Achapa ho, hitin tan le ati chu. Kei kitu hi. Mo tu ni ka ti chu. Asei va ya achapa ni 17 years old. Kei tan le chu. Kunun, kei ta chu. Kei ta le, apa sang ha tu le kei ta chu. Apan, akan an kan na khu, mai tek ta chu. Yo hal kila, ai lo lo lo, ta mang le sa. Iti kan khu ma, ta, apa tu ma, ipa tu kita la, ipa tu ki kan mai ki chu. Apa ta ki kan, apa tu kan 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 la mai ki chu. Ai lo pi, ai ai lo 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 ki le. Ai ba ma su ta Isaac tu Pathen mi hoi don na kai. Mi he he chu ko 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 ta ma. Ko ko ni. Apa akana, apa laki akana chu nai. Apa mi, mo mo ti nai na. Sa apa laki akana, he ti ta chu ke tu itai. Kelngoi khela ke tu tai, he ti ta chu. Anu ta kido chu chapa. Anu ma chu na. Kasi chu kei ki la anu ta ne. Anu si ma. Ki lo ti tu la ma. Ko na ma ma le. Anu si ma ma, anu si ma ma ni. Ahile, akana chomcha la, sumi ati lai ta chu, Pathen in. Abula si chu, na ngailut ta la chapa ki ma ne hung de chu. Nei pi tu ka pi tu le chu. Pathen in Abraham chu, chan gei mai kan ti Pathen in achapa chu kei ka mai chang ko sang so. Ai asu ti ti ban Pathen in pi siam. Tu vang ka he tai, sa ka he ka. Tu vang ka he tai, keima nei ging nei na sa. Tu vang ka he tai, keima nei ngai gu na sa. Pathen in Abraham angai, na Abraham achapa ni, Pathen in Abraham eingai tai ka sei ti chu. Abraham eingai mo mo ni achapa ni na pe tai. Tuna nang le kei na Pathen eingai mo mo ni ti hi, ipi isei ti nam te, achapa chu maicham ni ei ti ta. Ya chu ta Abraham sima chu le, asu ni ni kona chu Pathen mun ta lo ta, Pathen man ni mun ta lo ta. Abraham chu bol ti hi ne, ni na ni bol ti bol cha ti ya. Ya, ta ne. So chu bol ta ne, chu that ta ne so. Ala chapa chu mo ta ke mo, ni chi ke cha chu that ta ne. Sa na ha, ni het ni le Pathen ne achapa, maicham a, a hung ni sa na ni chi ke cha chu ni bol ta. Ya chu Abraham khun, ahung ding le a khu, achapa chu ding le a khu, hiche Moriah lhang a hung pat na khu. Asei ba hiche Abraham maicham sim a Moriah lhang khu. Asei ba hiche Pakai Jesu Christa thina lhang khu, hiche Moriah chu. Same area la lhang khat ma ni chu. Ma Moriah sim. Pakai Jesu Christa lhang khu. Abraham a Aman vetna chu ahet ta chu. Ihet na Pathen in achapa maicham a ding ahi ti vetsahna. Ana khetsah na kibol ahi. Hia chu, Pakai Jesu Christa Pharisee pa chu Roma chu sia. Abraham in keima nikho chu mu dinga thanom ahi ji. He was rejoiced to see it chu. Keima nikho mu amu dinga thanom ahi chu. Asina chu. Abraham in keima nikho chu mu dinga thanom ahi chu. Abraham rejoice to see my days ati le. Nang kum 50 ding lou ahi na Abraham mu lam ti chu. Pakai Jesu Christa in Abraham kamu ahi ti pon, Abraham chu kei mu ahi ti chu. Alen pan chu amu ding lou, aneo pan chu amu ding ahi chu. Abraham chu neo joi mi hi mai. Before Abraham, I am, ati ta chu. Abraham masanga pa nung kai tai chu. Pakai Jesu Christa. I am, ti chu chang na ta. Mose chun, Egypt gam a pat a mi eipuidoh masa Pathen. Koi kati ding nahi ham chu tia le. I am ati chu, Pathen min chu. Tia Pakai Jesu Christa, keima chu kahi ti chu le. Mose ana koudoh Pathen, Pakai Jesu Christa mama ahi. I am ati chu, keima chu kahi ti chu. Chang chu, I am ati kit chu, New Testament a, keima chu kahi ti chu. Tuna ngai na lo um na ka nei. Abraham in achapa, maicham a dinga apehdoh a, Pathen in, oh, tun vang nei ngai mong mong tai ti kahet chen tai, kasei ti vang, tuna nang le tin. Pathen ei ngailutna pa ipi ti het chen kei tuna. Achapa chu maicham dinga eipehdoh ding ahi. Chu Pathen ei ngailutna pa, aphotchetna sa. Rom bung 8. Chang 14 na chu. Achapa khen louhel a eiho jouse dinga apehdoh jeng pa chu. Eiho lungset man a ama chu thakhat a ijat a eipeh khom lou diu ham. Achapa chu khen louhel a eipeh pau ti chu. He did not spare. Pathen in achapa hi lengphet le ma hi sol ahi, het ding le, Calvary Cross a chu hin, asuh den ding abona, amu soh kei, het soh kei, akijeng ding ho jong, min achil asit dan ding ho jong, asongkol tah a asuhlhah ding ho jong, abonchan kei Pathen in het soh kei. Ahivang hicheng chu, khen louhel ding, ding lou ding, ahin pehdoh tai ngai chu, achapa ahin pehdoh tai chu. Ipi ahin pehdoh ham tile. Eiho dinga ahin pe chu. Achapa bang khen louhel a pehdoh pa chun, eihon tunia thil dang, hausatna hitah tah, minthanna hitah tah, damtheina hitah tah, ithum ban ibola, eipeh tah diu. Pathen ahin achapa Jesu Christa bang chu, apeh tah le tunia eihon, ipi bola hiche thil neocha cha, damtheina ithum ho, hausatna ithum ho hi, Pathen ithum ban ibola, eipeh tah diu tia. Socha ko le chu. Achapa bang khen louhel a eipehdoh uva. Ijat ngai chu eipeh tah diu, eipeh tah diu. Ijat ngai chu. Hausatna jao ta chu la, minthanna jao ta chu la, ahilou damtheina jao ta chu la. Uva chu eipeh tah diu chu. Tuna Pathen ahin achapa eipeh tauva le, thil dang hi Pathen eiho dinga ahi um poi tina sei ngai chu. Pathen ahi khat cha um poi tina ngai. Achapa bang eipeh tauva le Pathen eiho dinga ahi khat cha um poi tina ngai. Tun damtheina Pathen koma Pathen ahi um poi tina ngai. Hausatna hitah tah, minthanna hitah tah, ipi hitah tah, Pathen in achapa bang chu eipeh, apeh tah, apeh tah, apeh poi tina chu. Tuna Pakai koma itao thei, Pakai, nei tah nachapa bang napeh tah, ibola damtheina kathum nei bola chu eipeh doh tah, Pathen koma kiphin thei. Nei tah nachapa bang neipeh tah, thil dang kia neipeh nai. Tuni ha, kan teu na na ti. Pathen thilpeh a len pen chu achapa chu ahitai, achapa chu eipeh tai. Tuna nangma nakisan, nanop ding kei jal a hung ding a, kei jal a hung thi ti pai.